Маршал да шуга, мехкахой! Эфире я «Лерхаме къамаьл» яха программа. Шуца дӀахьор со я, Тирканаькъан Аьсет. Вайна ма харра, хьакхаьча гӀалгӀай метта литературан денош да. Цу деношта духьал долхаш, вай мехка дукха балхаш дӀадихьад, цу хьакъехьа къамаьл де оаха хьабийхаб вай йоазонхой, хьехархой. Хьалхара вай къамаьл дӀадоладеш, Бадрудин, хьога укх тайпара хаттар дала безам бар са. Укх масех шера вай мехка, вай аз ма аллара, дӀакхухьаш да-кх вай гӀалгӀай метта литературан денош. МалагӀа лоархӀам ба аьнна хет хьона уж вай иштта массане а цхьана дакъа лоацаш цу тайпара моттиг еш уж дӀакхухьаш? Пайда боал цар, да. Бераш юкъе оццигаш цхьацца цу гӀулакха теркам тӀабохийта. ХӀара шера теркам тӀаеш цу ишколашкара бераш цу гӀулакха дукха юкъе эзача, из дика да, теркам бар, из наьна метта ди яхар ма оттадий. Дунен халкъашта дунен халкъашта юкъера уж дӀадуллаш латташ ба, зӀамига метташ, царна теркам тӀаоза болаш, дукха уж дувцаргдолаш, из хӀама теркалдайта аьнна цхьа. ДӀадолхача метте атлас да ЮНЕСКОс оттадаь тӀаккха. Европера дахача паччахьалкхенех европейски харти я, зӀамигача меттай бокъонаш лораяь, из политика цар дӀайолаяьй цигача. Бакъдар аьлча, вай Советски Союз йолча хана тӀехьа вайцига, царцига доацар дукха бокъонаш йолаш лаьттад, цудухьа цар дийца хӀамаш дукхадараш долаш да, доацараш да вайцига. Цхьацца дола хӀамаш хувцаденна, бакъдар аьлча, Ӏилман балхаш, дош лоруш, арадувлар, кхыдар, кхыдар. Шер-шера дукха хулаш латт, шер-шера дукха хулаш латт. Дош лоргаш. Литературни гӀалгӀайче яха цхьа журнал хьахиннад вай. ТӀаккха берий журнал хӀара бетта-бетта арадувлаш, из болх тоабаьб. Е гӀалгӀай метта литературан деношта духьал долхаш, хьалха ишколашка вай дешара министерствос кийчъенна балхаш дӀахьу. ХӀанз шун ишколашка гӀулакх мишта латт цу хьакъехьа? Кийчъенна балхаш даьдий оаш, е денош хьадоладалалехь, мала болх бу оаш баь Ӏобиллар? Се къамаьл дӀадолалуш, гӀалгӀай метта хетаяь цхьа байт дешаргья. Геттара бакъахьа. ГӀалгӀай мотт хьо бецаре, цу хинна харцдар лоамаш, седкъаш хьеста сийна сигале, къоарцӀе хургьяр герзаш. ГӀалгӀай мотт хьо ба сона вахар могадаьр, беро хьалхара ловза гӀа, гӀоза хила къоабалбаьр. Хьакъайленаш, зовне оазаш чкъорда а хоза хет, из бовзийташ ер са илли массанахьа кхача гӀерт. Иштта хоза хет из гӀалгӀай меттала байташца из бувцаш хилча, бакъдар аьлча, проза-м кӀезига ший чулоацамга хьежжа кхыча тайпара оал хургда цох дош. Рая, Ӏайха язъяь байт ма ярий хьа? Ер да. Ер гӀалгӀай метта декада да, кхы цох кӀира дӀадодаш, тха лицей лоархӀаме вӀашагӀкхийтте, цу кӀира план оттаю, оаха бергболча балха. ТӀаккха хӀанз тахан аз оаха бергбола болх бовзийтаргба-кх шоана, 16-гӀча дийнахьа дӀадолалу ден, 25-гӀча ден дӀачакхдалча кхаччалца. ХӀара Ӏуйрийна лицее екаге халкъа лазамаш, мича тайпара дале, халкъа иллеш декаде. Из бархӀлагӀчо ах даьлча дӀадоладенна, ийс даьнна урока звонок кхайкалца. ТӀаккха хьачувоалача лицее латтаргья, выставка хургья «ГӀалгӀай мотт — къаман сий» аьнна. ХӀара денна, хӀара классо ший-ший деш дола белхал лаьца газеташ хургда хувцаш, 16-гӀча дийнахьа дӀадоладаь, 25-гӀча денца кхаччалца. ТӀаккха 17-гӀча дийнахьа деррига пхелагӀа, 10-гӀча класс дӀачу конкурс хургья, эггара дикагӀа гӀалгӀай поэзецара стихаш ешар. ТӀаккха дешархошта юкъера яхьа, дешархошта яхьа. ХӀаьта из конкурс бархӀлагӀча классера, лакхерча классера, 11-гӀча классе дӀайолаенна, бӀарчча кӀира хургья. ХӀара дийнахьа бархӀлагӀа классаш, ийслагӀа классаш, 11-гӀа классаш шоай звенешца хьагулбенна, царна юкъера хозагӀа ешараш, дешархой, меттацара бувзам, поэзецара бувзам, прозацара бувзам, хӀара дешархочун цхьа начӀал гучадоалаш цох болх хургба аьнна хет сона. ДӀахо 22-гӀча дийнахьа Тамасханова Фатимас 11-гӀча классе, бархӀлагӀча классе «Маькха гӀорилгаш» яха Саид Черкиева дувцарах цхьа гойтам оттаргба аьнна, цун из болх ба. Юха 25-ча дийнахьа аз эхь-эздел, даьй эздел дега кизга яха, 10-гӀчеи 11-гӀчеи классашкара йоазонхой бийхаб оаха цигача, цхьа гойтам хургба тха оттабаь. ТӀаккха юха «ДагадоагӀа, вӀашагӀкхета наькъаш» яха, Чумакова Асияс 24-гӀча дийнахьа, цо йоазонхой бийхаб йоах, из вай Сибре Ӏодохийтача хана, студентцах ювзаенна хургья цо еш йола передача, тӀаккха цигача вай из дагадоагӀаш бола, из хӀама лайна, из хало бӀаргаяйна бола нах бийха, царна сало Ӏомабеш, иштта из болх дӀабахьа лаьрхӀа ба тха лицей наьна мотти литератури хьехаш бола хьехархой. Духхьал цхьан ишколе из болх бе лаьрхӀа да, шо юкъе хьаийцача. Дала аьттув боаккхалба шун. Радим-хан, шун ишколе мишта латт из хьал? Хьалха вайна ма хаа аз, тхьовра хьоахадир-кх из, духхьал вай наьна меттах хийтадаь цхьа ди мара дацар вай мехка дӀакхухьаш. ТӀехьарча укх масех шера 10 дийнахьа из болх бе дӀабахьа аьттув ба вай. Таханарча дийнахьа хӀанз оаш хьехархоша, дешархоша мишта да эцц из? Раьза дий шо цу тайпара моттиг белгалъяь вайна хилара? ЛерхӀам ма бий из дола хӀама дӀадаьлча? Раьза дий аьлча, чӀоагӀа раьза да, Асет, доккха лоархӀам болаш болх ба из. Школашка лоаттабаьб оаш из болх, вай массанахьа паччахьалкхен мел йолча метте теркам беш йолаш ма йий из. ТӀаккха оаха иштта кийча ю. Цу деррига хетташ, цу 10 дийнахьа, цхьан дийнахьа доацаш, цхьа декабрь бетта тхоай из кийчо оттаяь план, хьанна малагӀа урок лургья, кхы йолаш йола классал арахьара кхетаче дӀахьоргья, мала хьавехаргва, мала хьаьша вехаргва, йоккха терко я. ТӀаккха цу 10 дийнахьа юкъе наьна метта лаьца диъ, кхы долаш дола, вай цхьацца вай вахаре дувзаденна долаш дола хӀамаш, вай къаманца дувзаденна хӀамаш цу юкъе чу ма доагӀий. Цу 10 дийнахьа дӀаболабаь из болх, цу 10 ди ца тоъаш кхы дӀахо дӀа ма хьой. ТӀаккха тха гимназе, Марем цӀи йолча Магасерча гимназе, бархӀлагӀча дийнахьа, укх бетта, феврале тхо долча, вай Халкъа Гуллама депутаташ болаш, шинна каналера телевидени йолаш, оаха из кийчо мишта ю, тха дешархоша мотт мишта бувц, хьехархоша урокаш мишта лу, малагӀа лоархӀам ба гимназе цу гӀалгӀай меттаи литератураи бер, гӀалгӀай бизза къаман къонгаш мехкарий хургболаш, мишта хьакхеба оаха тхоай дешархой, малагӀа кхетам лу оаха наьна меттала, тӀахьожам беш, Амриева Марем Султановнаи, Аушева Жансурат Жабраиловнаи тхо долча хьоашал баьхка, тха урокашка хилар уж, иштта из терко ю тхона. Мотт тахан дегӀабоалабара фу деза аьнна, из хаттар вай оттадича, мотт вай бувца беза. Мел дукха вай йоазонаш дале а, вай кепа етте а, библиотеке уж дадаш дале а, вай цӀагӀа уж дадаш дале а, вай из лоархӀа-лоархӀаш, бувца а бувцаш, цунах лоархӀам беш вай ца хуле, из мотт каьхат цига улларгда йоазон тӀа. Бувца беза, йоккха е еза, лоархӀа беза вай мотт. Вай мотт бӀаьхий мотт ба, йоккха ганз я вайна багах бувцам. Иштта лоархӀа-лоархӀаш, беза-безаш, даша-дашаш вай вай мотт бувцаш хуле, вай мотт дӀахо дӀа дегӀабоагӀаргба, бувцаргба, тӀаккха цунцара лоархӀам ма бий, хӀанз тахан денз дӀадола а денна, укх 10 дийнахьа вай метта йоккха еш, тохка-тохкаш, школашка, университете, кхы йолаш йолча вай дешара заведенешка из мотт цун теркам бергболга. Из духхьал оттаде аьнна, иштта оттадаь мичад из, кхы а ма дарий вай хӀама. Из вай мотт дага ца боаларе, из вай мотт безаш бецаре, цунцара лерхӀам бецаре, из хургда аьнна хетацар сона. Хьашт хилар ма дий из, наьна? Хьашт хилар, безар, из бала болаш нах вай дукха болга а да из. ХӀанз йоазонхоша, хьехархоша дукхагӀча даькъе из дегӀабоагӀа къайле ма йий. Тахан оаш хьехархоша, Ӏа айхьа аьлча, дукха дешаш юкъера дӀадоалаш латт вайна. Цу ширача дешашца, къаьнара дешашца, дешашцара болх дӀакхухь аьттув бий шун урока? Урока дош лорадоацаш урок дӀайохьалац. Дош лорадоацаш урок дӀа ца яхьара бахьан фуд? Из оаха керда Ӏомадеш йолаш йола из литературни произведени яле а, е еш йола упражнени яле а, цу юкъе бераш кхетадеш доацаш дола дешаш доска тӀа дӀа а язде, е шоашка дош лорагийтар хьалахийте, керда дош из дале дӀаяздийте, цунна лексически маӀан тохка цкъа хьалха. Да, ну, дош лорадоацаш цхьа гӀалгӀай метта урок, литература урок тахан дӀайохьалургьяц. Аьлча, бувцачара дӀа ма баьннаб из, тӀаккха из Ӏодийшача цун маӀан кхетац дешархоша, цар хьахоац. Цу юкъе из маӀан кхетадеш дешаш хилча, предложени фу йоах, произведени фу йоах кхетаде хала ма дий. Дош лорагеш долаш хилар да вай, да вай кӀезига дале а, дош лорагеш да. ТӀаккха школашка-м кхоачам болаш да из, хӀана аьлча, ну, тахан латтача хана хӀара дешархочунна, хӀара цӀагӀа стол тӀа уллаш из дош лорагеш хилча, хьалха вай йоазон болх орфографически дош лорагеш санна, из вай уллаш хилча, чӀоагӀа дика хургдар. ТӀаккха цхьаькха тахан вай хӀанз укх вай меттацара хьал аьлча, из оаз, уж дешаш вай ладувгӀаш хиннача чӀоагӀа хьалха, из мотт ха а ховш, цу меттаца тохкам беш, кхетадеш, из дешаш, бувцаш болчарна халахетташ, из дӀаьха Ӏайи, уж чаккхенаш вай харцахьа оалаш хилча, тӀаккха цӀера дешай легар вай харцахьа, из къоначар геттара харцахьа даьккхе, цунца кӀезига ийрча боал вай мотт. Иштта. Цхьацца дукха кхоачам боацараш дукха. Цхьацца, цу дош лораге тӀа из тохар долаш, дӀа мишта ала деза, дӀа мишта язде деза, из оалаш хилар цо чӀоагӀа гӀо ду. Бадрудин, хӀанз укх Радим-Ханас яьннача тайпара, уж вай метта юкъе хила дезаш дола, хила деза яхаш дола уж хувцамаш, хьона фу хет цу хьакъехьа? Эшаш да аьнна хетий хьона? Е уж цхьацца болчар доахаш бахьан хет хьона вай хӀанз дешараш кӀезига хиннаб вай аьлча, вай гӀалгӀай метта Ӏодешаш хала да, цудухьа дешац оаха яхараш ма бий вай. Вай дай замаш дахача хана вай мотт лорабаьр фуд, вай йоазув ца хилар да. Цхьа парадокс ма йий из, вай дийша ца хилар. ТӀаккха хьо укх вагӀачунга из книжка хьакховдадал сога аьнна, из дӀаала дезаш хилча, из хьога дӀаала гӀалгӀай метта ма мотт хьога хала ца хилча, аз гӀалгӀай метта, из эшаш ба-кх хьона из. Цудухьа тахан вайна мотт ца эшача боккхар латт, вай мотт. Вешта ца эшача боккхар. ХӀана аьлча, вайга тахан хьа мел беш болх йоазонца ма бий, из йоазув вайга долаш да. Вож мотт хьа а баьб вай, эрсий мотт, тӀаккха. Яхь со ма яьккха, хьа цӀена беш цӀагӀа. Из цунах дош доацар ца хеташ. ХӀана аьлча, дӀа лоам латташ йола гӀалаш а, кхыдар а, цунах дозал ма дой вай ӀадатагӀа. Цу масса долчул чӀоагӀа мотт ба вай, из мотт ца хуле, е гӀалаш езаргьяц вайна, е гӀала яхьяц вайна, е из бокъо вайна хьалур, вай мохк хила, вай къам хила, вай укхаза, вай Ӏадал долаш даха, деррига из бокъо хьалур мотт хилар да. Метто ду къам. Мохк е мотт е хьахуле къам хул. Уж шиъ ца хилча хилац къам. Эггара дукха ладувгӀаш яр телевидени е радио е. Цигача гӀалгӀай мотт дукха лебе беза. ХӀара вай ведомстваш, министерстваш сайташ я. Сайташ дийна шин меттала хила еза. ТӀаккха гӀалгӀай меттала газет хила деза, гӀалгӀай меттала керда учебникаш ишколашка. ХӀанз тахан долаш дола учебникаш, со деша вахалехь хинна учебникаш да уж, кӀезига тоадеш, хувцаш, юха арахецаш иштта. ӀотӀахьажа саг да уж, тахан чӀоагӀа хувцаденна да вай хӀанз эрсий метта учебникаш. Хоза оформлени йолаш, ӀотӀахьажа берий бӀаргхьоастаргболаш, цхьа сакъердаме долаш, сурташ тӀа долаш да, зӀамагӀа долча берий, доккхагӀчар кхы метта. Иштта хоза тоадаь, чулоацам, кхыдар тоадаь учебникаш деш. Йоазонхой болх чӀоагӀбе беза, дӀабахьийта беза, цун терко е еза, къамо е еза терко. Зирая, шоай ишколашка оаш дӀахьош бола болх ма бийцарий оаш. ХӀанз гӀалгӀай метта хьехархоша хиларга хьежжа вай республике, вай мехка тайп-тайпара йийла урокаш, иштта тайпара вӀашагӀкхетараш дӀа ма кхухьий. Цу моча дӀа-хьа аха иштта аьттув бий шун? ХӀанз мотт хьехаш болча хьехархошта новкъостал хургдоацар, оаха пайда эца бола хӀама фу хьалхадоаккхаргдар аьлча, эггара хьалха Батрудин яхача беса из мотт цӀагӀа бувца беза. Берий бешамашка хьо мичча дӀавахача а, боккхий нах ба хӀанз со йода виӀий берашта тӀехьа, боккхий нах ба эрсий меттала дувц из къамаьл, йисте вала, хьаарадала, бер хьадехаш, дӀадехаш, цигачара дӀадолалу уж. ТӀаккха цу бера, валла, из беза ма безий аьнна, мишта хургья цун уйла, аз цунца эрсий меттала къамаьл деш хилча. Цхьа из да. ТӀаккха цигача цу берий бешамашка цу гӀалгӀай меттацара безам совбаргболаш, цхьацца кӀира, хӀанз оаха-м балха-м классал арахьара дешара урокаш а дар цо, а цар иштта из наьна меттацара безам кӀоаргалургболаш, совбаргболаш, царна из безалга дӀахайтаргдолаш, болх бахьа безар аьнна хет сона, берий бешамашка цхьа. ШозлагӀа дале, кӀезига да урокаш телаш дола сахьаташ. ХӀанз итлагӀча классе, гуманитарни классе кхо сахьат да са литература. А вокх, тха профилаш ма йий, химико-биологически, физмате ши сахьат да кӀира. ТӀаккха фу, Ӏомаергйоае, йовзийтаргйоае классика, прозаш, йоккха, боккха чулоацам болаш ма бий. ТӀаккха цу шин урока, шин сахьата обзор яь дӀагӀоргья-кх со, кхы царца из кӀоарга Ӏомадеш, турпалаш къоастабеш, цар леладаь, цар оамалаш, цар син оамалаш, масалаш хургдолаш, цу дешархошта дӀадухьалкхахьа, из болх хьабе хьехархочун таро яц. Иштта цигача хувцамаш хилча, цигара хьадоаладар аьнна хет сона, из метта терко тӀаювхийташ хилча, из мотт безалга, эрсий мотт-м безаш ба, из паччахьалкхен мотт ба, цох хӀама яхац аз. ХӀаьта ер гӀалгӀай мотт латташ ма бий ер, ер гӀалгӀай мотт безаш ба вай. WhatsApp-аши уж хӀамаш ма дий, хийла Ӏочуязду къона даьй, ноаной, хоза кхалнах, хоза къона нах ба уж. ТӀаккха цхьа класс леладу аз, кхоалагӀа класс, сайна из берий оамал, хӀама из е цигача цхьа хӀамаш язду аз. ТӀаккха Ӏочуязду цар, цӀагӀара болх дӀа ма яздой цу бераша, цӀагӀа дӀа ма язбой дневникаш ма дий. А хӀаьта хьо Ӏочуваьлча, скиньте нам домашнее задание по родному языку, а то мы завтра получим двойку, пишет молодая. Къона нани из яздеш дар. ТӀаккха хьан я из шиъ яккха езаш яр, хьан я из цӀагӀара болх тахка безаш яр? Цо цу цӀагӀа цу берага хоаттаре, цу бераца тахан Ӏа ер мишта даьд, кхоана ер Ӏа, иштта цӀагӀара болх хьо дӀа ца язбеш чувоагӀе аьнна, ший бера хьехам лу цо, ше Ӏочуяьле, ше хьа а лахе, ше цу бераца. ТӀаккха фу Ӏомаду цу беро, цун хьалхара из деррига хьадеш нана хилча, да-м хьавац цигача, кхалнах хул цигача дукха ба. Аьннад аз собранех, ма де цу берашта, царна новкъарло ма е, безабалийта царна из мотт, шоашка къахьегийта. Мотт лебечоа хала дац йоазув Ӏомаде, хӀана аьлча, тхьовра Ӏоаьлар из, хувцамаш де деза аьнна. Деррига а ховргда нагахьа санна вай дукха дерригаш цу тӀа дирза хуле. А кхаь хьехархочои шин йоазонхочои дийцадар аьнна, из кхычарна новкъа доацаш, эшаш доацаш хилча, из хувца дезий, фу хувца деза цига. Массанена балийна даргда из нагахьа, тӀаккха хьагуш даргда из. Тахан долча гӀулакха геттара тоаденна латт ала йиш йолаш дац вай йоазув. Цхьабакъда сона хиннадац цӀаккха ницкъ де. 5 шу даьннача денз гӀалгӀай меттала, эрсий меттала язде деша ховш хиннав со, 6 шу даьннача денз. ТӀаккха из проблема сона хиннаяц. Тахан а яц. Лайча Ӏомаде йиш йолаш да-кх из, хайра бокъо яц из дагатта. Иштта со ма дола кинош дий, Беке къонгаш дале, хала урхе, шишша кинашка ма дий, хӀара дийнахьа цхьацца оагӀув язъеш, хьатӀаэзжой. Шу далла хьаде, из мотт шербе, йоазонца, багенца, массадолча оагӀорахьа шербе варгва-кх из. Тетрадь, йо доккха тетрадь хьаийца хьадезде. ХӀанз сона сайна иштта хет-кх из, Бадрудин. Масала, вай наггахьа мара хьабе долаш цу книжка. ТӀаккха 10 шера, 15 шера цкъа хьа а дийдий, цу оагӀон тӀа хьожаш, хьалхара предложени Ӏоеша хала да. Вай Даьла денна кӀезиг-кӀезига дешаш хилча, Ӏа яхача тайпара, шу далехь мотт дӀашаьрбергба-кх. Цига дукха ма дий бахьанаш. Мотт цхьаволча йоазонхочун мотт шера дӀабодаш хул, цхьа дел тексташ хала хул. Из да мотт шиъ ба шаьрбе безаш. Йоазув Ӏояздар хьисап да хьашаьрдеш. Вай эрсий меттала дар, вай меттала дар, цхьатарра ма дий алапаш, тӀаккха бераш дукха дешар эрсий йоазув да. ТӀаккха цар гӀалгӀай йоазув хӀама эцинге эрсий оазаш санна еш цар, гӀалгӀай оазаш. ХӀана аьлча, уж я цар символаш. МалагӀа бер Ӏохоадаш хул-кх, кхыметтел букварь Ӏодеша аьнна, Ӏомадеча хана Ӏохайча, эрсий алапаш санна деш цо уж. Из да цига, цудухьа лаьрхӀа шоай урокаш хила еза цу берашта. Цу гӀалгӀай меттала дий, из дешача хана, фу оал цох, орфоэпи оал цох. Дешача хана, е оазаш гӀалгӀай меттала иштта деша еза шоана, ер геттара лоаца я шоана, ер йовжа я шоана, ер геттара ца ешача мегаргйолаш. Эрсий йоазув ма хиннадий, яьраш, эраш долаш. Хьалха оазаш йолаш, тӀаккха оазаш дӀа а яьнна, тӀаккха алапаш дӀадоахаш. Цудухьа уж хувцамаш атта чакхдалац уж, дикка хьакийчде. Деррига тахка-тахка де сога хаьттача. Интернета чу Ӏочубаьле, цу чура мара хӀанз книжка хьадийла, деша безам болаш мича хул уж дукхагӀа йолча оагӀора. Цу хӀамо чӀоагӀа новкъарло я. ТӀаккха лакхерча классашка ЕГЭ экзаменаш уж юкъе яхкарах, цига беш бола болх чӀоагӀа Ӏоткъам болаш, халагӀа болаш, юха ЕГЭ дӀалуш хилча, репетиторство аха деза, ха хилац яхаш. Иштта цу хӀамаш дикка тӀехьашка таттаб. Еррига терко цу предметашта хул, экзамен яла езача. ТӀаккха цига чӀоагӀа новкъарло я вай мотт шаьра дӀабахийтара, хӀана аьлча, цхьа дикка кхетадеш болча дезале из хало яле, ер хьа наьна мотт ба хьона аьнна, оттаду ма дий из хаттар, хӀаьта дешархочоа боккха болх хул цох, тӀаккха Ӏа царна цӀагӀара болх лой, тӀаккха интернета чу Ӏочуваьле, цу чура анализ е, Ӏа тахка аьнна баь болх, цу тӀара хьатӀаязбе, из ший цӀа Ӏобийша, книжка хьабе а делла, цу книжка тӀара уйла дӀатӀайохийташ беш бола болх, цу чу Ӏочудаьнна шийна лаха дезар хьа а лаха, хьатӀаяздаь хьабена болх, цун дег чу лар юташ хила, цун пайдана хилац из, хьехархочун цун боагӀа мах бергба, ла а дугӀа, хӀаьта шийна ду бой ца ховш, боккха пайда бац цо цунах. Радимхан, каст-каста оалаш хоза-кх вайна дукхагӀча даькъе вай мотт, меттацара безам чухбалар кхалнах бехке беш. ХӀана аьлча, хӀанз Бадрудина ма аьллара, дезалхо кхевар дукхагӀча даькъе ноаной ба, царца къамаьл дувцар, из наьна меттацара безам совбаккха безар кхалнах ба. ТӀаккха цхьацца йола моттигашка хоза-кх вайна ноаноша къаьстта оалаш: са беро Ӏомабергбац гӀалгӀай мотт, цунна эрсий е ингалсий мотт хайча кхоачам ба яхаш. Вот цу тайпара болча ноаношка фу аргдар Ӏа? Кица да, Аьсет, кӀаьнк кхевеш хилча къонах кхеву, йиӀиг кхееш хилча деррига къам кхеду яхаш. ТӀаккха из наьна мотт яхаш хӀумача бар из, нанас бувцаш, ага денз, зӀамига бер долча хана денз, цу наьна оаз хозаш бола мотт ма бий из, массадолча къаман а ший-ший наьна мотт ба. ТӀаккха вай наьна мотт, из вай гӀалгӀай мотт ма бий. ДукхагӀа долча даькъе из вай фуннагӀа дувце а, зама а хувцаеннай, вахар хувцаденнад, вахар хьал а хувцаденнад. ТӀаккха хьалха духьал вай, Бадрудина аьннача тайпара, вай мотт мара а ца ховш, кхы арадаьнна доацаш, вайл йоазув мотт боацаш, дӀа-хьа бувцаш, вай хинна ха дӀаяьннай. Эрсий мотт, эрсий вай Россе паччахьалкхе, вай мел дахача хана вай паччахьалкхен мотт ба. Кхы доазол тӀехьа дӀа мел болхача хана немций мотт, английский мотт, Ӏарбий мотт, из а ха дезаш ба. Но тӀаккха геттара керттера дар фу, дуккхача къамашта юкъе, дуккхача къамашта юкъе Дала гӀалгӀай даь хьакхелла ма дий вай. Из мотт Дала хӀара къаман ший-ший совгӀата бенна мотт ма бий из. Дала лайча цхьа мотт бувцаш хургда ма дарий Дала хьа мел кхелла адам. Дуккхача къамашта юкъера хьакъоастадаь вай сибат долаш, вай мотт болаш, вай Ӏадаташ долаш, вай баха мохк а, белка мехка долаш дахаш ма дий вай. ТӀаккха из кхетадеш, боккхагӀчар-м гӀалгӀай мотт бувцар, укх зӀамагӀа болча кхалнаха из мотт хьакхаштагӀа бувцаре, из мотт бахаргбар. Наьна мотт хинна, къаман мотт хинна, дӀаоттабар из мотт. ЦӀагӀа шоашта аттагӀа бар бийца ца Ӏеш бувца беза. Товр Ӏа даьча хаттара жоп лургдар аз, Эсет, хьехархой урокашта укх 10 дийнахьа дӀа-хьа яха йиш я. Декабрь бетта денз хьа масса йолча школашкара оаха де мел лаьрхӀа долаш долча хӀаман план хьаийца вай дешара министерстве, тхоай управленега гӀолла. ТӀаккха хӀанз тха школе шуга кхаьча хоть мийзара, тха школе из план хьакхаьчай. Тахан массанена хов Галашка, Сурхота, Жайрахье, Магасе, Назране малагӀча хьехархочо малагӀа болх бу, малагӀча дешара кхуврче малагӀа вӀашагӀкхетар хул, тема, цига хьабийха болаш бола нах, цига дувцаргдола дош Ӏодоттадаь, из массадола хӀама масса йолча школашка дӀакхаьчай из. Хьай вӀаштӀехьа дале, из хьайна лоӀам бале, къона хьехархой хӀаьта ваха а ваха, цу урокага хьажа, цох боагӀаш бола, хьайна эшаш бола пайда хьаэца, цох йоагӀаш бола мах оттабе таро я. Тахан укх шера а, дахача шера а иштта планаш тхоай ханнахьа хьайоагӀа. ВаллахӀи, вай декада, вай 10 метта литература хьеха хьакхачалехьа, укх республике мел волаш волча хьехархочо, малагӀа дешара заведене, малагӀа болх бу из долаш да, цун терко яь я. Радимхан, из план тхога кхаьчай хьона цу дешара министерстве, Хаматханаькъан Люба хьалха йолаш, язъяь кепа теха йолаш ма йий из, Ӏаламат аьлча дукха болх ба цар бе лерхӀаш, хӀанз дӀахьош дӀаболабенна ма бий ер, ди хьалхара ди хиларга хьежжа. Дала аьттув боаккхалба шун массане. Бадрудин, лаьрхӀа укх деношка цу тайпара балхаш дӀакхухьаш хилча, йоазонхоша дика овсаре дакъа лоац аьнна хет сона, масала, цу ишколашка дешархоша дӀабийхе, иштта моттигаш юкъе йоазонхошца вӀашагӀкхетараш хуле хьа хьай. Дукха нах дӀадехаш дакъа лоацаш ба йоазонхой. Цу даькъе тхоай вӀашта долча тайпара даха хьоачаш бадар аьлча. ТӀаккха цу болхлоча журнале оаха хӀара шера цу тӀа кепа етт, иштта оагӀув цхьацца февраль бетта, хьалха сентябрь бетта ди белгалдоаккхаш. Цхьаькха ала безам бар са тӀаккха. Дем-дема дий из, берий журнал да вай сел Ӏодахаш, массанена цхьаболчарна. Советий хана денз ховш ца ховраш ма бий. Из язде йиш я, почте гӀолла ца яздеш редакце. ТӀаккха гӀалгӀай дешара йоазув Ӏомаде безам болча сага геттара чӀоагӀа аьттув я из журнал нагахьа санна. Шоай берашта ишколера хьадена деше, кхыча тайпара деше, цу тӀара тексташ хала яц, лоацилга я, сакъердаме я берашта боккхачарна. ХӀара цӀагӀа хилча бакъахьа долаш журнал ма дий из, бераш долча хӀаьта. Берашта сакъердаме да из, хӀана аьлча, цар деша ца десе, цхьа дош лаьца, сурт бӀаргадайна, гӀалгӀай фаьлгашкара баьрий мишта, гӀарбаш мишта, уж берий сакхетамаш Ӏочу ма дужий из деррига зӀамига волча хана денз тӀаккха. ГӀала мишта я, хӀанз ча мишта я, бераш хӀанз дукха гӀала мишта оал, зайчик, волк, медведь яхаш ба, къаьстта из «Карусель» яха канал я, уж берий бешамаш дукха бераш, деша ах доладаьнначул тӀехьагӀа, цига берий бешамаш лелабе гӀазкхий мотт ма бий дукха, хӀанз геттара кегий дола бераш да. Цхьа моттиг нийсъеннай сона, цӀагӀа хоза гӀалгӀай мотт бувцаш, гӀалгӀай юрт я-кх цигара. Харцахьа лелаш вола кӀаьнк дӀаоттаваьв, цунга дӀатӀехьа лувргда-кх даь-нана. ДӀабувцар, даь-нанас дӀабувцар гӀазкхий мотт ба, хьабувцар кӀаьнко, хьабувцар, а ер фуд яхаш. Даь садике ухаш ва ер, йоах. ТӀаккха дийнахьа садике хинна чу венга, «Карусель» хьажа Ӏомахайнга, тӀаккха мича хоза бувцар, мича бувцар оал. Из цхьа проблема я вай метта цхьацца этта берашта. Къаьстта из вай мотт, хӀанз товр аьнна ма аьларий Радимхана из гӀулакх. Кхалнах лораде дезаш хӀама да из. Ну, цӀагӀа из дӀаоттаде дезар цӀен-дай ба. Ну, из даьна мотт яхар вай хьадаь дош да из, материнский язык яхар дац из, перевод дича, родной язык яхача хӀаман таржам деш дац из, да, вай хӀанз оалий вай, нанас ваь воша, нанас ваьрга цхьа къамаьл, родной яхар ма дий из. ХӀанз Бадрудина ма аллара, дийнахьа даьй-ноаной болх ба, тӀаккха чубаьхкачул тӀехьагӀа фаьлг хьажа, эрсий метта Ӏоховша, из тайп-тайпара каналаш ма йий вайна хьагойташ. Мичча беса дале, из бер цӀагӀара хьадоагӀаш дола цӀа оаха зийча хьехархоша, цу цӀагӀара даьгара-наьнагара дола гӀулакх, эздел, цу бера, цун аз ем беча кизга да из. ХӀана аьлча ший цӀагӀа из мотт латтачо, из мотт бувца вӀаштӀехьа ца доале, цу меттацара лерхӀам бу цо. А из мотт цу цӀагӀара цун из хьалхадоахаш ца хуле, цун из безалга, цун из боацаш мегаргдоацалга цу бера дӀахайта дезар, нана а хьалхабаккха безар. Цун ший, цо яхаш дар дӀачӀоагӀдеш, из шиш яхаш дола хӀама даьгара хьадоагӀа вай цӀено цӀагӀа. Балха а боахк, кӀаьда а лу вай дерригаш а, хӀаьта а цу дешо даьгара-наьнагара хьадоагӀаш деший чӀоагӀа низ болга цар дӀахайте, лерхӀам цигачара хьабоагӀаргба аьнна хет сона. Хьехархочо ший декхар кхоачашдергда, ший урока план да, планах хьабе беза болх бергба цо. Из бер боагӀача мехе цо беш бола белхага терко ергья. ХӀаьта дола хӀама даьй-нанай, хьехархочунний терко цхьатарра нийса хила еза. Цу хьехархочох оалаш дола хӀама цхьа болх ба аьнна хет сона. Даьй-ноаной, хьехархой вӀашагӀкхийтта бе безаш бар, из дезалхо лерттӀа вай кхоане йолаш, вайна имана чу хургволаш, беркате хургволаш, цох ваза саг хьаве. Саг хьавеш хилча, цхьа хьехархо дӀакхоачаргвац цигача. Эггара хьалха даьй-нанай, хьехархо, из кхо саг хила веза аьнна хет сона керте латташ. Е гӀалгӀай метта, литературай денош духьал хьехархошта, дешархошта, йоазонхошта аьнна белгалдаь мичад, ер вай массане къаман цӀай да аьнна хет сона, вай доккхал де дезаш укх тайпара денош вай хилара, вай наьна мотт дукхагӀа бувца аьттув хилара, дукхагӀча даькъе вай мехкахой цу гӀулакха тӀахьехам бара, тӀаккха цу хьакъехьа хӀанз вай программа чакхйоаллаш, Бадрудин, фу аргдар Ӏа вай мехкахошка? Бакъахьа дий вай духьал е итт ди дӀачакх ма даьларе, хӀанз тхо бийца даьлар-кх, цун терко яь даьлар-кх аьнна юстара Ӏе йиш йолаш дий вай, дерригаш ях аз вай халкъ, къам хьаийцача? Сона бакъдар аьлча, да, дукха культура цӀенош ма дий вай мехка, болх беш да цадараш, дукхагӀдараш хила мег сона, цар болх дика болаш бакъдар аьлча. Цигача юртарча наха кхыча шера де дезар аьнна хет сона, мо да цӀи хьона. ГӀалгӀай мотт хьехаш болча йоазонхошта, иштта хӀара дийнахьа болаш бий мотт дешархошта болаш ба. Цхьацца йола ведомствашка е йоазонхошца вӀашагӀкхийтта, е шоайла цхьа конкурс я, малагӀчо дикагӀа еш. Цхьа сохкадар мотт сона цхьацца йолча министерствашка хилар уж. Хилар. Мотт массане ма бий. Ер кхы оаш лелабергба, оаха лелабергбац, амма вайна массане хьабенна мотт ба-кх ер. Цудухьа цӀай шера хила дезар аьнна хет, цу мотт бита йиш яц. ДукхагӀа нах чу а узаш, юкъе болабеш хӀанз, цӀагӀа багӀаш болча, цхьаболчарна ца ха тарлу укх тайпара вай мехка дӀахьош цӀай да, дац. ТӀаккха хӀара юрт Ӏаяхаш, хӀара юрт цхьа культура цӀеношка, цхьа вӀашагӀкхетараш, спектаклеш. Йоазонхой бийха, е вай театраш да дукха. Да. ТӀаккха хӀара шера ишколе дӀавода, цигача бераш вӀашагӀтехе къамаьл де. Царна иштта хӀара дийнахьа дешаш, дувцаш латташ ма дий. Да, вешта нах бий вай, укх меттах йоазонах хьокхалуш боацаш бола бахархой, гӀулакхе болх беш бола нах, кхыбараш, кхыбараш. Дукха уж юкъе оза беза аьнна хет сона, тӀаккха лерхӀам эла массане бӀарг цу тӀаберзаб аьнна хет сона. ДикагӀа. Цунца дувзаденна цхьа дар аз, Матиев Илез яхаш ва, къона йоазонхо, чӀоагӀа къахьегаш зӀамсаг ва, метта гӀоргаленаш тохкаш волаш ва. Цо кхайкарал даь, наьна метта хетаяь стихаш аьнна конкурс дӀахьош, тахан, хӀанз тахан, тӀехьара ди да, тӀаккха цу конкурсе дукха къона дешархой, студентий стихаш юкъе яхкай, сихана, са вӀашагӀкхетар дар, творческое объединение молодых яхаш, цун кулгалхо йолаш, уж вӀашагӀбетташ цар, язъеча байташца царна сайна ховш дар хьалхадаккха гӀерташ болх бу аз. Юха, уж баьхкабар дагабовла, ер стихаш дӀаяхьийташ бакъахьа аьнна, студенташ бар уж университетера. Царна, смога даь, уж белхаш ма ду. Рая, цу тайпара балхаш долга-м вай хьалха ма аьлар, уж балхаш вай дешара кхуврчашка дӀакхухьаш да. ХӀанз аз Бадардина яхар дий, дукхагӀа вай мехкахой, вай бахархой юкъе узаш, масала, хьалха, советий Ӏаьдал долча хана дар, кхайда ухаш, йоазонхошца вӀашагӀкхетараш хулаш, заводе, фабрика хулаш, ма хулла дийшар, дийшан вар юкъе чуозаргволаш, дакъа лоацаргдолаш, цу меттацара безам вай совбоаккхаргболаш, из балхаш де. Аьттув болаш ма бий вай. Цхьа халкъа ловзараш санна, аха, народный гуляние оалаш. Аха. Йоккха базар вӀашагӀкхеташ, цхьа группа яхийта, цхьа иштта хой шоана долга аьнна, хьо е дош, мишта дар, мишта кхет, а хой хьона, о, ма аьнна яхаш, цхьа дукха хӀамаш де йиш я цига. Из метта, хозле, цу меттацара безам совбабар. Сакъердам бе болаш, наха, чам хургболаш, цунца тӀаккха. Цун теркам тӀаозаргболаш, хӀамаш де йиш я цига дукха. Литературни серенаш дӀакхахьаш, дӀакхухьаш. Литературни серенаш кхахьаш. Даьла дин хӀара шера, шера из болх дӀахьоргба аьнна хет сона, Бадрудин, вай мехка мел бахача наха. Шоана баркал тахан укхаза хьадахкара, дакъа лацара. Даьла раьза хилва шоана. Дала аьттув боаккхалба вай, вай гӀалгӀай мотт вӀаштӀехьа ма долла дукхагӀа бувца, цун къоагаленаш мехкахошта йовзийта, гӀалгӀай мотт лебе, хьамсара мехкахой, цу тӀехьа оаха ерзаю тхай программа. Ӏадика хийла шун, маьрша Ӏалда шо.